No ob yawg los pav no tuaj sib pab ua vaj zaub. Tsis paub zaub noj, tsis muaj zaub noj, tsis muaj nyiaj yuav zaub noj, ua zaub noj. No ob yawg no ua cov zaub no, cov pav zaub no. Nkees kawg li os neb na. Tau npaum no hnub tsis hlawv li. Tsis muaj noob zaub los mam li mus thov. Ob yawg no txom nyem dhau, tsis muaj tus hluas nkauj twg kam yuav li. Tsis muaj tus hluas nkauj twg kam los ua rau nkawd noj li. Nkawd tau ua rau nkawd. Ob yawg no mas nquag tiag tiag, ob yawg cov dos no mas xav maj tsis me kas dob li na. Lub neej tsis tau muaj poj niam yuav no mas lam ua yus noj kawg. Tab sis ob yawg no kuj nquag thiab tab sis mas hnub no pw ib hnub no nyuam qhuav sawv los ua vaj zaub. Zoo nraug tas tas, zoo nraug kawg. Saib ob yawg lub vaj loj mus, ob yawg mas tsis cog zaub, cog zaub nyuj. Los pav xwb li thiab los pav qe ntses nkawd tuaj ua vaj na. Tsis ua ces tsis tau noj tiag tiag, yuav tau ua na. Nquag thiab muaj zog kawg ob yawg tom no. Hlob qe ntses mas muaj zog kawg. Av txawm tuaj mus nkaus tsheb cuv kaus xwb. Xwb li los muaj zog kawg thiab. Ob ntses los pav xwb, qe ntses ces zoo nkaus zog ntau zuj zus lawm. Ua ob yawg lub vaj, ob yawg ua cog zaub na. Tsis muaj nyiaj mus yuav zaub noj ces tau ua li no na. Muaj zog tas tas, ob tog hlau mas los phij phij phooj phooj. Xwb li zog ntau ntag lauj. Leej twg nyob ze ces tuaj pab los pav xwb li ua vaj zaub. Kuv tso nws, nws tso kuv xwb. Koj yuav ces nws kuj tsis tso koj mus. Kuv tsis muaj nyiaj yuav li, kuv cas yuav li. Me me tim nib, tim nib lawv tsis kam os. Xab maim no tim nib daus lawm. Koj tus qaib los? Koj pom tau poj niam mas, hu koj poj niam pab ntses tag. Tsis muaj poj niam li, koj thiab kuv ces kuv muaj poj niam ces kuv yeej tsis yaum koj tuaj li na. Kawg tau yus ncaws yus vaj no xwb las. Poj niam no nyob los yog tseem nkees tshaj yus, yus tseem leej twg yam npub pw. Yus yuav tau pab thiaj ho yog nyob na. Kuv xav tias tau tus poj niam nkees ne, txib lwm tag tsis ua ces yus tau xwb. Nqhis dej, koj tseem nqa dej tuaj los? Peb daim teb no nyob puag pem roob xwb tsis muaj dej. Kuv cov dej nag nyob kav tham. Cov koj mus kuv tej tau qhua no. Teb no, no zoo tshaj plaws. Los pav xwb li thiab los pav qe ntses nkawd mas nquag tas tas lawm. Leej twg tsis xyeej no los yuav nkawd pais ua zog. Nkawd mas tseem ua zog kawg. Qhab nam ua zog lawm twb yuav luag tsis txais. Tam sim no yawg los pav qe ntses hu pav kiag ntag na. Yuav tsum txawj pav cuag no thiaj ua tau los pav na. Rau av loj li thiab. Lub no zoo zom zoo zom thiab. Qab kawg os. Av kawg cov no, no mas tsis yog phooj ywg zoo pub noj cov no. Kuv cov tsev mas tawv, phooj ywg tsis zoo mas noj cov tawv tawv no. Noj tag ntsis tag paus. Kuv yog cob khoom kuv noj tag paus. Tawv loj yam. Kuv txheej ntawm no mas tawv. Peb yam xwb, kuj tsis tau kawg noj ntau tsam raws plab. Tawg pleb no nruj heev. Kab zib txas, kab tsis dub. Txhob ciam me zog xwb. Hom kawg. Kab tsis dub mas dub ncia ntxim qab kawg, pav npawv xwb. Koj mas xav yuav kev loj. Lwm tiam loj li koj. Yog kab tes kab tsib tes noj ne, ne noj loj xwb. Tes kab tsib mas tes tawv tuab tuab mas tsis thiaj thom. Noj kab tsib na, noj kab tsib tas ces tsis khoom hais lus li. Tsis muaj kaum hniav noj kab tsib li ntxo ntxo ntxo. Txheej sab hauv dam tas li.